Hai rimchaksoa sakantikon. Da·o recently Israel Iran-ko attack ka·aha ine narangniko bang·a news aro article-rangko na·song nikenggnok aro knaenggnok. Chong·motan Israel Iran-ko attack ka·bebeachim aro angara ia news-ko tariatna on·tisa ru·utaha. Ia news-de salgittam skangrangnisa, angasa ja·man chakjok. Na·song ma·sina, reason-ko ma·sina skode, gibin angni second channel-o re·angeming niaibo, unon ma·siaigen aro background-ko nikeba na·song ma·siaenggnokmo. Chong·motan ia Israel aro Iran-ni ning·o je conflict-rangan ong·engachim, iarangko an·ching name dake ma·siangna. Skanggipade anga na·songna clear ka·atna, Israel aro Iran-ni conflict ong·anide da·ororonisan ong·jajok, ru·utengaha bisong saksa sakgipinming niri gisigrike dake donganide. Uarangara maikai, hai da·o an·ching in depth name dake details-o ma·siangna. Ia nibo na·song article-koba niken, Israel launch drone attack on Iranian facility. Chong·motan da·o Israel-ara mai dakahana, jekai an·chingni India-o RAW ingipa dongaba aro Pakistan-ora ISI ingipa dongaba, special ba intelligence agency dakgiparang, iarangni through, bisongni Mossad-ni through secret operation-ko bisongara Iran-ni ning·oming ka·ataha, cha·ue donue, aro uni ja·manode ua operation ka·gipani through-an ja·manode Iran-ni jeon bisongara missile-rang, defense-rang tariengachim, ua biapko target ka·eming bom galdapachim. Bom manede drone, aro drone-ara badia maine minggipa inode uan drone-de ong·a kamachake minggipa drone. Aro ia drone-ni giminde anga bang·a video-rango na·songna explain ka·atmanaha. Ia drone-de ong·a uan suicide drone-sa. Iade nang·ni bilangeming missile launch ka·gipa, goli barut gogipa andake dakgipa ong·ja. Bian missile, bian goli barut, biade direct re·anggen jeko target, biko target set ka·eming watata. Ua target-ona re·angeming biade an·tangan su·ketgen aro blast ong·gen, uan uchi jeon ga·akdapeachim ua biapkoba biara noksan ong·atgen, manede destroy ka·gen. Ian dake dakgipa suicide drone-sa ong·a ia kamachake drone-de. Da·o ia incident-ni kosako bang·a media news outlet-rangan news tariengaha, news cover ka·engaha, article seaengaha, indakona mangba, da·ona mangba Iran-ni ong·ede maina reply ka·jaenga. Chong·motan uchi Israel-ni ong·ede indakpile news-rang cover ka·engaha, aro una agre gipin gipin media channel-rangni ong·eba namen news cover up ka·engaha. Indiba Israel-ni ong·ede reply-na gita dake maming mingsaba da·onan aganchakkujaenga Israel-na ba gipin media outlet-rangnaba. Indiba maina inode nibo, bisongchide dingtangan scene cholia gita dake dongenga, da·o bisongde celebrate-sa ka·enga. Kusisa ong·enga bisongde Israel-ni bisongko attack ka·anichi. Ua, mane attack ka·ani a·selo. Uara maini a·selona inode je target-kon Israel-ara set up ka·eming Iran-ko goachim, ua target-o nangejaha. Gipin biapchisa re·ange ba srete nangejok da·o uni a·selo. Israel-ara target ka·achim Iran-ni boma, barut aro una agre defense system tarichakram biapkosa. Indiba ua biapkora gopretna gita dake man·jaha, target miss ong·aijok, fail ong·aiaha uamangni planning ba uamangni operation. Da·o uni a·selo Iran-ni manderangde namen kusi ong·enga. Da·o na·songna anga skanggipao map-o saleming mesoachengna. Deming Israel-ara badia Iran-ni badia biapko attack ka·achim inode ia kai nibo. Ian ong·a Iran. Iran-o mingsa ba ge·sa biap donga jekon Isfahan ineming minga aro ia biap ia area-ni ning·on Iran-o jegitaba defense system tarienga, drone tarienga, missile tarienga. Bang·bata percent ia biapon tarienga bisong. Da·o ia biaponikosa Iran-naba, Iran gimiknan bisong supply watenga aro una agre international market-na ba gipin country-rangchiba bisongara export ka·skaenga, supply ka·skaenga. Main defense aro missile aro uchi drones tarichakram biapde Iran-nide ia biapan Isfahan minggipan ong·a. Aro ia biapo tarigipa drones-rangkon da·o Russia-ba jakkalenga, kamachake drone. Iakode na·song knaengen. Ukraine-ni against-o Russia-ra jakkalengachim. Da·o iara Iran-ni ning·o, ia biapni ning·o tarigipa missile, I mean, ia drone-rangan ong·a. Aro una agre, da·obatai Russia Iran-oniko bang·a drone, kamachake drone-ba ong·bo aro ballistic missile dakgiparangba ong·bo, ian dake dakgiparangko da·obatai bang·en order ka·ataha aro report man·ani gitade Iran-ara, sorry, Russia-na October jarangni ning·on tariman·eming, developing ka·man·eming, supply-ba ka·ana a·bachengatnok inerang knasoenga. Da·o indiba mingsa katta, an·ching India, Russia-oniko indakpile defense system-rangko ra·baenga, defense equipment-rangko ra·baenga ine inarangko knaenga, indide mai, an·chingni ra·baani a·selo Russia-ora mai defense system-rangan, defense equipment-rangan komiaijokma inode nibo. Bisongo donga, chu·onga gita nangana batpilen bisongode donga. Dongade indiba da·o Russia-ra Ukraine-o attack ka·na gita dake chonchonbegipa defense system-rangkosa nangengachim. Ong·ja ong·ode an·ching compare ka·e niatode, iakora example set ka·eba niatna gita dake man·gen. Kattani katta, nang·o ge·sa gari donga aro bike-ba donga. Uan re·angna nanganide na·ara uan kilometer 20-rang re·angna nangenga. Bike-ko na·a re·angode haida tel komie cha·gen, indiba sokangnade na·a garioba sokangna man·aia, bike-koba sokangna man·aia, indiba gario re·angora to bang·e cha·skagen aro uchi bike-ko re·angora komie cha·skagen. Da·o uni a·selo Russia-oba donga, dongade, indiba bisongara da·o Iran-oniko maina ra·baskaengana, nenode cost komiskaenga, an·tangniko jakkalangode, an·tangnin ong·genchimoba cost-ra batskagen, mainanoba high demand, best quality dakgipa defense equipment-rarisa ong·gen. Da·o uni a·selo komia rate-o Iran tarie palenga, da·o uko ra·baeming Ukraine-ni against-o jakkalskaenga. Aro da·o Israel Iran-ko attack ka·atanide da·sio aganman·a gita daken da·ororoni dusmoni ong·ja, bisongde skangonin dusmoni uan baksana Iran-ara da·o missile bang·bo, drones bang·bo, aro una agre gipin defense equipment bosturangko tarina gita dake, defense system-rangko tarina gita dake, namen da·o technology advance ong·baroroengaha. Skangode missile-ni range-rangan indakpile tangjachim, indiba da·ode Iran-ba, Iran-o dongen aramse Israel-ko attack ka·na man·na gita dakgipa missile-rangkoba da·o develop ka·aha. Da·o uni a·selo, aro bisongni dusmonide namen dusmoni uchi. Israel jekai Iran-ko dusmoni chanenga, ua apsan daken Iran-ba Israel-ko dusmoni chanenga. Da·o uni a·selo, Iran aganan donga je, jen somoioba chinga chance man·gen, Israel-ko map-onikon gimaatgen ine agana. Da·o uni a·selo in the future Russia-ba support ka·gen ine knaenga Iran-na nuclear tarina. Da·ode indake dake nuclear-rang tarieming aman sotni ja·mano man·na nangode, mane Iran nuclear tarina man·a ong·ode ja·mano ia missile-on bisongara mai dakgnokna dingtangmancha nuclear warhead tarie ra·gnok, aro uni ja·manode ua missile-on ja·manode ua warhead-kora jatgnok ba tekgnok, aro uni ja·manode bisongara Iran-o dongen Israel-ko attack ka·aignok. Ia indake dakani chance bang·a. Aro una agreba Iran Ukraine war-oba Russia-na support ka·eming namen Ukraine-ko damage ka·engaha. Mainanoba Russia-de Iran-onikon missile bang·bo, ballistic missile bang·bo, drone bang·bo, aro una agre gipin defense system-rangkoba komie man·ani a·selo ra·baengaha. Da·o uia indake dakgiparangchi bisongara attack ka·roroeming Ukraine-ko bang·a noksan ong·atengjok. Ia gimik situation-rangko Israel-ara ma·siengachim aro mikkangchi mai ong·gen an·tangna ukoba ma·siengachim. Da·o uni a·selosa tarichakram biapkon chinga destroy ka·galgen inerang direct factory manchaonan watatachim, indiba man·jaha. Jedakode na·song chingni against-o nuclear tarina amgipaba dongjawa. Aro Russia-ara Ukraine-ni against-o jakkalenga jokona Iran-oniko ra·angeming. Da·ode Russia-naba na·song supply ka·na man·jawa. Je defense equipment-rangkoba taribo. Na·song tarinan man·jawa, tarinan chinga on·jawa ine neming bisongara tarichakram biaponan factory-ona re·angen ia kamazake suicide drone-kora galade galdapachim ba attack ka·atachim, indiba man·jaha. Target-ara fail ong·aiaha. Da·o Iran-ni report on·ani gitade, Iran-ara Israel-ni adita suicide drone-rangkon destroy ka·galaha, bangbango balwaon, aro una agre jerangkon destroy ka·galna man·jachim urangara an·tang an·tangan target miss ong·eming gipin biaprangchisa re·ange ga·akiachim. Indake ong·ja je Israel-ni galatgipa gimikan nangeja indake ong·ja. Nangeade nangengachim, indiba factory-ni uan nokking mamangkosan kamena gita dake man·aiaha report-ko nikani gitade. Ningchi bisongni missile tarigipa, defense system tarigipa, drone tarigipa, maming mingsa bostukoba damage ong·atna gita dake man·jaha. Indiba Israel-ko name dake niatode Israel namen dabote Iran-ko ka·o nangen dongkuenga aro da·o geopolitical circle-ni analysis ka·e man·gipa expert-rangni aganani gitade Israel Iran-ko da·orangsa attack ka·kugen ineming aganenga. Israel-ara Iran-ko US-ni on·atgipa ba US-oniko ra·bagipa ge·sakora minga F-15 aro ge·sakora minga GBU-57. Ia defense system-rangchi Iran-ko attack ka·kugen ineming aganenga. Da·o uni a·selo da·ode namen gorom gorom aro mikkangchi ong·kugen, iade mangmang a·bachengengkuasan ineming an·ching nikatgen, pura film-de bon·an dongkuaenga. Una agre da·o an·ching India-ni gimin chanchiate niatode, an·chingni India-ni gimin niatode chong·motan India-de on·tisa difficulties moment-ona dabotai sokbagnok decision ra·na gita dake, mainanoba an·chingde India-de Israel-mingba relationship nama, bonding nama aro una agre Russia-mingba nama. Da·o uni a·selo bisong ge·gni country-ni ong·e, da·o nibo Israel-de Iran-ko attack ka·enga. Da·o Russia-de Iran-oniko ra·baenga. Da·o dipetde Russia Israel-ni against-o maming dal·a step-de ra·kujaenga. Indiba Israel-koba warning on·manaha Russia je na·song Ukraine-na defense system-rangko on·atna beha dontongboha inerang. Aro jekai je biaponikon da·o Russia ra·baengachim ua biap ra·chakbaram biaponikon ua biapkon destroy ka·gala ong·ode haida Russia-ni ong·eba Israel-ni against-o maiba dal·a step-rangko ra·ani chance gnang aro ua somoinasa an·chingni India-ra decision ra·na gita dake namen neng·nikgen. Mainanoba bonding nama da·o uni a·selo balance maikai ka·e dongen ge·gni country-ko. Ian namen difficulties moment ong·gen an·chingni India-na. Aro una agre da·sio angni agan man·aha gita daken, angara aganatachim pura film bon·an dongkuenga ine. Da·o iako angni aganatani miksonganide, maina anga aganatana inode ian Israel already warning on·anin dongaha. Uchi Palestine-koba bombing ka·gen ine aganan donga, aro una agre Syria-ni capital Damascus-koba bisong bombing ka·gen ine agananin donga, aro una agre Iran-onaba suicide drone-rangko watate attack ka·gen ine agananirangan donga, aro already da·o Iran-kode suicide drone-ni through-an attack ka·bebeaha inerang an·ching nikatenga. Da·o uni a·selo namen possibility bang·a mikkangchi Israel Iran-ko dabote attack ka·pilani. Emang ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok aro first video salbri salbongarangni jaman tariatani a·selo ku·rang agananirangoba on·tisa weak ong·a gita na·song knagen, indiba ignore ka·aibo urangkode, anga mikkangchi name video-rangko tarirapna gita dake jotton ka·gen. Daiagimin da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.